Go raibh maith agat, a Chathaoirligh. Inniu cuirim an. Go raibh maith agat, a Chathaoirligh. Sé'n rún atá os comhair an tSeanaid agam inniu ná ceist faoi an Bord Snip agus na moltaí atá san tuairisc sin ag baint leis an Ghaeltacht agus le ceist an Ghaeilge. Agus sé'n rún atá os comhair an tSeanaid agus ba mhaith liom just é a léamh amach le chur ar eolas don Aire anseo. An gá leis an Aire Gnóthaí Pobail Tuaithe is Gaeltachta, Éamon Ó Cuív, Teachta Dála, i bhfianaise na gciorruithe 58% nó 50 milliún atá molta ag an Bord Snip Nua don Ghaeltacht agus do na hoileáin, dearbhú a thabhairt do phobal na Gaeltachta agus na Gaeilge go mbeidh an Rialtas ag seasamh leis na cuig prionsabal seo a leanas i leith na Gaeilge agus na Gaeltachta agus na cuig prionsabal, sé sin. Roinn na Gaeltachta faoi cheannasaíocht an Aire a choinneáil, cúraimí fiontraíochta Údarás na Gaeltachta a choinneáil, oideachas Gaeltachta agus Gaeilge a chosaint, scéimeanna forbartha teanga, cultúrtha agus ealaíon a choinneáil agus a leasú más gá, agus ciste caiteachais a bheith ar fáil d'oibreacha caipitil, infreastruchtúir agus pobail i gceantracha iargúlta mar an Ghaeltacht. Mar atá le feiceáil anseo san rún, Insíonn sé dúinn go bhfuil sé molta ag an Bord Snip Nua 58% de laghdú i gcaiteachas an Ghaeltacht agus na hoileáin, i bhfad i bhfad níos mó ná an gnáthlaghdú atá do na rannógaí eile, thart fá 8.3 tá mé ag déanamh ar an mheán. 50 milliún a tharraingt ar shiúl do cheann de na ceantracha is iargúlta san tír agus na scéimeanna atá siad ag iarraidh a chur deireadh leis bheadh impleachtaí millteanacha acu don Ghaeilge agus don Ghaeltacht. Bhí deis agam labhairt leis an Aire taobh amuigh agus ba mhaith liom fosta seo a rá, sílim gur masla é nach bhfuil Aire anseo ar féidir an cheist seo a phlé i nGaeilge. Tuigim nach bhfuil Gaeilge ag gach duine anseo i dTeach Laighean ach seo an chéad, i mo thuairimse, seo an chéad mholadh, an rún, atá curtha síos san tSeanad atá go huile is go hiomlán i nGaeilge agus ba cheart go mbeadh an freagra le fáil go huile is go hiomlán agus go mbeadh muid ábalta mhionscrúdú a dhéanamh i nGaeilge agus b'fhéidir go mbeidh níos mó le rá agam ar an cheist sin níos minice. Ba mhaith liom fosta a rá go dtagann an rún seo ón bhfeachtas Guth na Gaeltachta. Seo feachtas atá bunaithe anois i Ghaeltacht Thír Chonaill. le cúpla seachtain anuas agus is é seo na cuig prionsabal atá acu agus sé'n aidhm atá acu ná go mbeadh gach grúpa pobail, gach eagraíocht sa Ghaeltacht agus taobh amuigh de Ghaeltacht ag sásta seasacht ar chúl na cuig prionsabal seo sa dóigh is go gcinnteochaimid go mbeidh Gaeltacht láidir againn agus agus pobal Gaeilge láidir againn ag dul amach sa todhchaí. Is grúpa traspháirtí iad, is grúpa neamhpholaitiúil iad agus ba mhaith liom sármholadh a dhéanamh do iad sin, na grúpaí agus na daoine atá ag stiúradh an ghrúpa sin go dtí seo. Tá sé iontach soiléir cén fáth nach cheart na ciorruithe seo a chur i bhfeidhm ó thaobh Roinn na Gaeltachta agus an Aire a choinneáil, ó thaobh na cúraimí fiontraíochta Údarás na Gaeltachta a choinneáil, na oideachas Gaeltachta agus Gaeilge a chosaint. Agus níl mórán ama agam ach ba mhaith liom ar dtús báire a rá, mar a dúirt mé anseo san tSeanad inné, caithfimid céim a ghlacadh siar agus smaoitiú ar cén cineál tír atá ag dul a bheith fágtha againn i deich mbliana amach anseo nó 20 bliain amach anseo. Nuair atá cúrsaí eacnamaíocht na tíre seo ag teacht ar ais agus nuair atá daoine ag obair arís agus nuair atá nuair atá an nuair nach bhfuil na brúnna eacnamaíochta sa tír is atá againn anois. Cén cineál tír atá ag dul a bheith fágtha againn? Agus tá an dainséar ann gur tír aon teanga a bheas againn, go mbeidh brú millteanach ar an Ghaeltacht mar atá ag an phointe seo, agus go gcuirfidh na ciorruithe seo deireadh le cúrsaí Gaeilge agus leis an Ghaeltacht. Ó thaobh oideachas na Gaeltachta de, tchíonn muid go bhfuil an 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 Bord Snip ag iarraidh deireadh a chur le COGG, go bhfuil siad ag iarraidh na scoltacha iargúlta faoi 100 a dhúnadh. Is é scoltacha beaga uilig atá sa Ghaeltacht, níl mórán scoltacha móra ann. Tchíonn muid go bhfuil an Roinn Oideachais, go bhfuil sé beartaithe cuid de chúraimí an Roinn Gnóthaí Pobail Tuaithe is Gaeltachta a thabhairt faoi an Roinn Oideachais agus má tharlaíonn sin, níl dabht ar bith go mbeidh. Nach rachaidh sé chun sochair don Ghaeltacht. M'anam caidé atá an Roinn Oideachais ag déanamh ag an phointe seo iad féin agus iad ag iarraidh deireadh a chur le luath-tumoideachas. Ach is é an bheadh céadchodán iontach beag de chaiteachas le caitheamh acu i gceantracha Gaeltachta, thart fá 0.5% nó leath faoin gcéad den chaiteachas iomlán a bheadh siad ag caitheamh amach as an budget. So ní bheadh an díriú an dearcadh ceart acu. Ó thaobh fostaíocht, agus tá mise i mo chónaí in i nGaoth Dobhair ag ag bun an sráid ina bhfuil an an eastát tionsclaíoch lonnaithe, áit ina ina gnách le níos mó ná 1,500 duine a bheith fostaithe, anois tá níos lú ná 1,000, ach ar a laghad tá daoine fostaithe ann. Dá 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 rachadh cúraimí fiontraíochta Údarás na Gaeltachta faoi faoi Enterprise Ireland, faoi Fiontar Éireann, níl dabht ar bith nach mbeadh na postanna sin ann. Tá Údarás na Gaeltachta in 2007 chruthaigh siad níos mó ná 900 post, an rud céanna ag tarlú acu in anuraidh. Dá mbeadh, muna mbeadh Údarás na Gaeltachta ann, muna mbeadh foireann ansin i nGaoth Dobhair agus in na Gaeltachtaí eile ag díriú isteach ar fostaíocht a chruthú sa Ghaeltacht, níl dabht ar bith nach mbeadh na postanna ins na ceantracha iargúlta Gaeltachta ann agus go mbeadh siad thart fá na bailte móra, b'fhéidir taobh istigh dár gcontae, b'fhéidir nach mbeadh siad taobh istigh de chontae ar chor ar bith. Tá scéimeanna eile, scéimeanna forbartha teanga, scéimeanna cultúrtha, scéimeanna ealaíne, tá caiteachas caipitil agus cistí, tá sé uilig beartaithe iad a ghearradh siar, iad a laghdú nó iad a dhéanamh ciúin leis agus mar a dúirt mé ní dhéanann sé ciall. So, sin rud atáimid ag iarraidh inniu ná go mbeadh an Aire Gnóthaí Pobail Tuaithe is Gaeltachta anseo, níl sé anseo ar an drochuair, ach tá ráiteas ansin ón Roinn agus tá sin ceart go leor, ach go mbeadh siad ag rá go bhfuil an rialtas sásta seasamh ar chúl na cúig prionsabal sin, agus sé sin, an Roinn a choinneáilt agus an Aire a bheith ansin, cúrsaí fiontraíochta a fhágáil ag Údarás na Gaeltachta sa dóigh is go dtig linne sa Ghaeltacht cinnte a dhéanamh go mbeadh ar a laghad eagraíocht díriú isteach ar fostaíocht a chruthú sa Ghaeltacht, go mbeadh oideachas Gaeltachta a choinneáil agus Gaeilge a chosaint. go mbeadh scéimeanna forbartha teanga, cultúir agus ealaíne á choinneáil agus má chaithfear iad a leasú, caithfear iad a leasú, níl dabht ar bith go bhfuil cuid de na scéimeanna seo go bhfuil leasú de dhíth orthu agus fosta go bhfuil ciste caiteachais ar fáil d'oibreacha caipitil, infreastruchtúir agus pobail i gceantracha iargúlta mar atá an Ghaeltacht agus go háirithe ar na hoileáin. So, fágfaidh mé ag an Aire le freagra a thabhairt ar an cheist sin. Go raibh maith agat. Gurmagat. I'm taking this matter on behalf of Minister Ó Cuív. As the Senator knows, and as the Minister has said many times before, the Government will decide on the various recommendations that have been submitted to it and that are obviously mentioned in the question in due course. And obviously the Minister understands that Gaeltacht communities view the Department of Community, Rural and Gaeltacht Affairs as